Чээрэ начинаю репортаж инде. Бу буоллаана парковка буолар, массыыналаах дьон манан сылдьаллар. Онтон хатыы кэлбиттэр бу ыһыахтыыр сиргэ манан киирээһин баар. Красота. Түгэхтэй диэн ыһыахтыыр сиргэ кэллибит. Ити баарыҥҥа сэргэлэринэн оруобуна маннык киирээт, онтон биһиги массыынанан маннык кэллибит. Бу трибуна оҥоһулла турар. Көрүҥүтүй! Харчыаппа бөҕөтө туппуттар. Ол эмиэ чугаһаан көрүөхпүт. Бу маннык ааллык мас оҥоро сылдьаллар, оттуу ыйын сылдьаллар. Ынырык буолара буолуо бүттэҕинэ наһаа үчүгэй өрүспүт Бүлүү өрүс ол сытар. Маннык туоһунан оҥороллор эбит. Оо, наһаа үчүгэй дьиэ. Красота уп-улахан. Тутуу бөҕөтө бара турар, аты киһи үөрэр көрөн, көрүҥүтүү наһаа балаҕан бөҕөтө уонна бу хорчуоппа бөҕөтө. Ол от тиэр эмиэ баар. Блин, ат сүүрдэр сиргэ барыахпыт. Ипподромҥа хатан ааспатыбыт. Бу балаҕан бөҕөтүн тута сылдьаллар. Хүрбэ биир нэһилиэк, Хүрбэ биир балаҕан баар буолар үһү. Улахан баай ураһа бөҕөтүн туппуттар. Эмиэ барыта туос. Бу наһаа да элбэх үлэ оҥоһуллубут. Ол онно өссө смотровой баар набережнай.